بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан чӀобого жакъиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана чӀобого жокьейи гьеб бугин абун, черх жиндир бугеб жоялда цогидав бетӀергьанлъун вахъинави, гьеб черх бугеб жоги бичизе бегьулеб гӀемерисеб куцалда, данде хисун жоги тӀалаб гьабичӀогун, гьеб букӀине кколин абун нехеца цӀалана ижабалдалъун, ай, чӀобого кьолев чияс абулеб рагӀиялдалъун: «Дица дуе гьаб жо чӀобого кьуна», яги «Дица мун гьалда бетӀергьанлъун вахъинавуна», яги «Дица дуе гьеб кьуна» абун гьединаб рагӀиялдалъун. Гьединго гьелдаго хурхун жиндие чӀобого кьурав чияс къабул гьабиялдалъунги чӀобого кьейи букӀине кколин абун, дица къабул гьабуна, яги дун разияв вуго абун, гьединан къабул гьабиги букӀине кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана чӀобого жо кьейи жиб лъугьунин абун, кинаяталдалъун, ай баянаб гореб куцалда чӀобого кьунанани, гьединанги махьулин абун, дуе гьаб бугин абунани, яги дица дуда гьаб ретӀел ретӀанайин абунани, гъос ният гьабунани гьагъаб чӀобого кьез абун, гьединанги чӀобого кьейи бегьулин абун. Гьединго тӀаса бищараб рагӀиялда бан чӀобого кьейи бегьулин абун, кьолев чиясги босулев чиясги абизе кколел рагӀаби абичӀонаниги. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, шартӀлъуларин абун, гъоб чӀобого кьолев чиясги босулев чиясги абизе кколеб рагӀи баянаб куцалда абизе, гъоб чӀобого кьейи жанибе ккунанани, цо чияс абулеб буго цогидав чиясде: «Дуца дидасан дур лагъ тархъейин», – абун, цинги гъос гъо тархъанани, гьелъ чӀобого кьейи жаниб бачунин абун, чӀобогойин гъос абичӀонанигицин, гьениб шартӀ гьечӀин абун баянаб куцалда чӀобого кьеялъул рагӀи абизе. Гьединго цо чияс жиндирго гьитӀинав вас къачӀаялда релълъунги украшениябаздалъун, гьеб мехалъ гъов гъолда бетӀергьанлъун вахъине гьавулин абун гьитӀинав вас, амма чӀужуялда украшенияби ретӀиналдалъун гъой къачӀананани, гьеб мехалъ гъой чӀужу гъолда бетӀергьанлъун яхъине гьавуларин абун, гъоб баянаб куцалда абичӀонанани, чӀобого дица дуе кьуна, гьединго гъолъ къабулги гьабичӀонанани, щай гъов гьитӀинав васасул инсуда хӀал кӀолеб букӀиналъе гӀоло гьитӀинав вас гъоб украшениябазда бетӀергьанлъун вахъинавизе, кӀиябго рахъалда кверщел гъос гьабиялдалъун гьединан абунин абун, Къаффал абулев гӀалимчияс, гьесда тӀадги рекъанин абун гӀалимзабазул жамагӀат. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «لكن اعترض بأن كلام الشيخين يخالفه حيث اشترطا في هبة الأصل تولي الطرفين بإيجاب وقبول وهبة ولي غيره أن يقبلها الحاكم أو نائبه». Кинигийила дов нехеца цебесеб дарсида цӀалун букӀараб Къаффалица абураб жоялде дандеккунгутӀи гьабунила гӀалимзабазул жамагӀаталъ. Нехеца цӀалун букӀана, инсуца жиндирго вас къачӀананани гьитӀинав украшениябаздалъун, гъов вас гъос бетӀергьанлъун гъолда вахъинавулин абун, гъов гъолда бетӀергьанлъун вахъулин абун. Гьеле гьеб рагӀиялде къафалица жиб абун букӀараб дандечӀей гьабунила гӀалимзабаца, щайилан абунани, ал-Имаму Нававиясги, ал-Имаму РафигӀиясги, нехер мазгьабалъул кӀиявго имамасул каламалъ гьелде данде ккунгутӀи гьабулела, гьев кӀиясго ал-Имаму Нававиясги, гьединго РафигӀиясги гьеле кӀиязго шартӀ абунила, инсуца жиндирго васасе чӀобого жо кьолеб бугонани кӀиябго рахъалда кверщел гьабизе тӀалъулин абун, ижаб гьабиялдалъунги, гьединго къабул гьабиялдалъунги. Ал-Имаму Нававиясги, гьединго РафигӀиясги шартӀ абула бугила, дица дир васасе цо жо кьолеб бугонани, кӀиябго рахъалда кверщел гьабизе кколин абун, дица дуе гьаб жо кьуна, гьединго дица дуе гьаб къабул гьабуна абун, гьединан абизе кколин абун, шартӀ абулеб буго ал-Имаму Нававиясги, гьединго РафигӀиясги, гьелъ гъолде данде ккунгутӀи абунила, дандечӀей абунила къафал абулев гӀалимчияс абураб жоялде. Гьединго шартӀ абулеб буго ал-Имаму Нававиясги, гьединго РафигӀиясги, гъов эмен горев, гьединго кӀудияв эмен горев цогидав гъов вас хьихьулев чи вугонани, гъосул вали, гъов васасул жаваб кьезе кколев чи, эменги кӀудияв эменги горев. Гъос, ай, гъов валияс, эменги горев, кӀудияв эменги горев, гъов гьитӀинав васасе чӀобого жо кьолеб бугонани, шартӀ бугин абулеб буго ал-Имаму Нававиясги, гьединго РафигӀиясги, гъоб чӀобого кьураб жо къабул гьабизе хӀакимас, ай имамас, дибирас, яги гъос жиндирго бакӀалда тарав чияс гъосие гъоб къабул гьабизе кколин абун. Гьелъ гьеб каламалъ данде ккунгутӀи гьабула бугила къафал абулев гӀалимчияс абураб жоялде. Гъос абун букӀана, гъов гьитӀинав васас бетӀергьанлъи гьабулин абун украшениябазда, гъов инсуца гъов къачӀаялдалъун, украшениябаздалъун. Кьуна дица дуе гьеб, гьединго дица къабул гьабунин абичӀонаниги, гъов бетӀергьанлъун вахъинавулин абураб рагӀиялде данде ккунгутӀи абула бугила. ونقلوا عن العبادي وأقروه أنه لو غرس أشجارا وقال عند الغرس أغرسها لابني مثلا لم يكن إقرارا. Гъол къафалиде данде чӀарал гӀалимзабаца босанила Ал-ГӀаббади абулев гӀалимчиясасан, гьел гъов къафалида данде чӀарал чагӀиги гӀалимзабиги жал тӀад рекъанила ГӀаббади абулев гӀалимчияс абураб жоялда. Гьев ГӀаббади абулев гӀалимчияс абулеб бугила, инсуца гъутӀби рекьананани, цинги гъос гъутӀби рекьулеб мехалъ гьелда аскӀоб инсуцаги абунани, дица гьал гъутӀби рекьула ругин абун, мисалалъе босун, дир васасе, гьагъав эмен вукӀунарин абулеб буго Ал-ГӀаббади абулев гӀалимчияс, гъов васасе гъол гъутӀби рукӀиналъе мукӀурлъаравлъун. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъов эменги вукӀунарила жинца гъол гъутӀбузда гъов вас бетӀергьанлъун вахъине гьавуравлъун вукӀунарила гъодинан гъутӀби рекьулеб мехалъ абиялдалъун. بخلاف ما لو قال لعين في يده اشتريتها لابني أو لفلان الأجنبي فإنه إقرار. Гьеб жоялъул гӀаксалдейила, инсуца абунанани, цо черх бугеб жо жиндир кодоб бугеб, гьебги кодобе ккун, дица гьаб бичун босанин абунани инсуца дир васасе яги пуланав чияр чиясе абун, гьединан абунанийила, гьеб мехалъ гьеб кколела мукӀурлъи, гъов васасе гъоб букӀиналъе яги пуланав чиясе гъоб букӀиналъе гъов мукӀурлъарав чи кколела. Дица тӀехьги кодоб ккун абунани, дица гьаб тӀехь бичун босана дир васасе абун яги пуланав чияр чиясе абун, гьеб мехалъ гъосие дир васасе яги чияр чиясе гъов бетӀергьанлъун вахъарав вукӀиналъе дун мукӀурлъаравлъун вукӀунила. ولو قال جعلت هذا لابني لم يملكه إلا إن قبض له. Инсуца абунани, дица гьаб жо гьабунин абун дир васасе, гъов васас гъолда бетӀергьанлъи гьабуларила, инсуца гъосие гъоб босанани горонани, кодоб босанани горонани. Инсуца абилила мисалалъе босун, дица гьаб жо гьев дир васасе къабул гьабуна абун, цинги гъосуца босилила гъоб. Гьединан гьабун горонани, дица гьаб жо дир васасе гьабунин абиялдалъун, гъов васас гъолда бетӀергьанлъи гьабуларила. Инсуца абун горонани, дица гьаб къабул гьабуна гьев дир васасе, цинги кодобеги босун горонани. وضعف السبكي والأذرعي وغيرهما قول الخوارزمي وغيره أن إلباس الأب الصغير حليا يملكه إياه. Субки абулев гӀалимчиясги, гьединго АзрагӀи абулев гӀалимчиясги, гьев кӀиявго горев гӀалимчиясги загӀипаблъун, слабийлъун гьабунила, Хаваризми абулев гӀалимчияс абураб рагӀиги, гьев горев цогидав гӀалимчияс абураб рагӀиги, гьагъав Субкиясги, АзрагӀиясги, гьев кӀиявго горев гӀалимчиясги загӀипаблъун абунила. Хаваризми абулев гӀалимчияс абулеб буго, инсуца жиндирго гьитӀинав васасда ретӀананани украшенияби, гьес гьев гьитӀинав вас бетӀергьанлъун гъол украшениябазда вахъине гьавулин абун, гьелеб рагӀи Субкиясги, АзрагӀиясги, гьел кӀиялго горел цогидал гӀалимзабацаги загӀипаблъун абунила. ونقل جماعة عن فتاوى القفال نفسه أنه لو جهز بنته مع أمتعة بلا تمليك يصدق بيمينه في أنه لم يملكها إن ادعته. Цо гӀалимзабазул жамагӀаталъ доб Къаффалил жинцаго кьурал хӀукмабаздасан накълу абунила, босанила, инсуца жиндирго яс къачӀананани, къайицӀагун цадахъ, цо къайицӀагун цадахъ инсуца жиндирго яс къачӀанани, гъой бетӀергьанлъун яхъинаюлеб рагӀиги абичӀогун, дица мун гьалда бетӀергьанлъун яхъинаюнайин абун, гьединаб рагӀиги абичӀогун инсуца къайицӀагун цадахъ жиндирго яс къачӀананани, эмен витӀухъавлъун гьавулин абун гьедизеги гьедун, жинца гьей бетӀергьанлъун яхъине гьайичӀойин абун гьеб къайицӀалдаги, гьей жинца къачӀараб жоялдагийин абун, гъой ясалъ дагӀба банани, дун гьес бетӀергьанлъун яхъин гьаюнин абун, эмен гьедизги гьедун витӀухъавлъун гьавулила, жинца гьей бетӀергьанлъун яхъин гьайичӀин абун. وهذا صريح في رد ما سبق عنه. Гьаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, баянаб жо, ай, гъов Къаффалидасан жиндасанго гӀалимзабаца бицараб жо, ай, Къаффалица абунин абун, цо чияс къайицӀагун цадахъ жиндирго яс къачӀанани, гъой бетӀергьанлъун яхъине гьаюлеб рагӀиги абичӀогун, гьедизеги гьедун эмен витӀухъавлъун гьавулин абун, гъолда жинца бетӀергьанлъун гьей яхъин гьайичӀин абун, гъолъ дагӀба бананани, гьес дун гьелда бетӀергьанлъун яхъин гьаюнин абун. Гьеле гьеб рагӀи бугила баянаб жо, гъоб Къаффал абулев гӀалимчиясдасан жиб бицараб цебего нехеца цебесеб дарсил ахиралда, гьеб нахъе чӀваялъулъ баянаб жо бугила гьаб. Къаффалица абунин абун нехеца цӀалун букӀана цебесеб дарсил ахиралда, цо чияс жиндирго гьитӀинав вас украшениябаздалъун къачӀананани, гъоб, дица гьесие гьеб кьуна, гьединго дица гьесие гьеб къабул гьабунин абураб рагӀиги абичӀогун, гъов васас гъолда бетӀергьанлъи гьабулин абун. Гьеле гьеб рагӀи нахъе чӀваялъулъ баянаб жо бугила гьаб рагӀи, жамагӀаталъ бицараб гъоб къафалидасан жиндасанго гъос кьурал хӀукмабаздасан, жиндирго яс инсуца къачӀанани къайицӀагун цадахъ, гъой бетӀергьанлъин яхъин гьаюлеб рагӀиги абичӀогун, эмен витӀухъавлъун гьавулин абун, жинца гьей гьелда бетӀергьанлъун яхъине гьайичӀин абун гьедизеги гьавун, гьелъ баянаб куцалда нахъе чӀвала бугила гъосул рагӀи. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца чӀобого жо кьолаго, дица дуе чӀобого кьуна, гьединго жиндие кьурав чиясги къабул гьабиялъул рагӀи абизе. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.